Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, Señor. Danki, oh Dios, pa e mente aki, Tata. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Danki, Tata. Oh, Tata, danki, Señor. Aleluya. Kenneth, moro bon dia. Konta mi, ruman. Konta ku tur kos, Kenneth. Tur kos ta bon? Aleluya. Mami a sè zeta mester tei. Nos kuminsá nos siman bendishoná. Aleluya. Kòfi tambe tei. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor. Tata, danki p'e dia djawe, oh Dios, e 21 di juli 2025, Señor, oh Dios, djaluna, un siman nobo, nobo, fresku, fresku, Señor, oh Dios, nos a atrobe tur dia, Señor, manera tur dia, Señor, Tata, tur dia. Nos ta dilanti bo, Señor, oh Dios, Tata, danki pa den mente aki, Señor, oh Dios. Oh, Tata, danki pa bo Spiritu Santu den mente aki, Señor, oh Dios. Guia di bo Spiritu Santu, Señor, oh Dios di gloria, aleluya. Oh, Tata, sí, Señor, aleluya, gloria na Dios, sí, Señor. Tremendo Dios ta, rumannan, tremendo Dios ta, aleluya. Gloria na Dios, sí, mi Señor, oh Dios, aleluya. Yes. Oh, Tata Santu, danki, Señor, oh Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios, pa mi bida. Oh Dios, danki pa mi bida, bida di mi kasá, Zoraida Jansen, Señor, oh Dios. Tata, nos, nos bida huntu, nos bida matrimonial. Tata, nos kas, nos ministerio, nos yuna, nos nietunan, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, n'e momento ki, Señor, oh Dios, e mente ki mi ta alsa bo nomber. Tur honor i gloria ta bai na bo, Señor, oh Dios, pasobra mi hasi mi mes e kas aki kompleto, e ministerio a su mes disponibel, Señor, oh Dios. Pa bo por ministrá, o Dios, den bida di kada un, huntu ku kada un, Señor, den nan kas, Señor, o Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, o Dios, den mainta aki, Señor, o Dios, bo gloria, tur kos di abo. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, bo boluntat den mainta aki, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den mainta aki, o Dios, nos kada un, nos tur konhuntamente dilanti bo den bo presensia, Señor, o Dios. Tata, danki den e mainta aki, o Dios, nos ta bini huntu, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, ku ta e outor i e finalisadó di nos fe. Nos ta lanta i pa establesé nos derechonan i dominionan den e region ku nos ta, e teritorio ku nos ta biba den dje, o Dios, ta marká pasobra, o Dios, ta bo evangelio, o Dios, ta bo Spiritu Santu, O Dios di gloria, danki Tata pa den mente ki, o Dios, konhuntamente, o Dios, nos ta bini den un akuerdo, di akuerdo ku e buki di Daniel kapítulo nuebe versíkulo kuater, ku bo ta e úniko Dios grandi i poderoso, ku ta warda su aliansa, o Dios, i su miserikòrdia na tur esnan ku bo ta stima, tur esnan ku a warda bo mandamentu ku bo statutonan, o Dios, danki pa den mente ki. Danki, o Dios, pa meskos bo ta bisa tambe den e buki di Lamentashonnan, o Dios, kapítulo tres, versíkulo bintidos ku bintitres, ku tur mainta, o Dios, bo grasia, bo miserikòrdia, bo kompashon ta nobo. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, laga bo grasia, bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida, riba nos bida den, o Dios, bida di nos ser kerinan, nos yu, nos bida matrimonial, o Dios, tur ku ta rònt di nos, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata, nos ta deklará den mainta ki pasenshi, o Dios, pasenshi, o Dios, sabiduria i konosementu, o Dios, tur kos nobo nobo den mainta ki den nos bia, e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nos ta bin ku nos ruman Luis Wout. Bendishoná ta pa ruman Luis Wout den mente ki ku Luis Wout tambe sa, Señor, o Dios, e 21 di juli ki, o Dios, ta den bo presensia, dilanti bo trono, o Dios, pasobra Luis Wout sa, o Dios, ki importante ta pa kuminsá e dia ku bo, ki importante ta, Señor, o Dios, pa abo bai dilanti su bida, dilanti pidi Doris, dilanti su bida matrimonial, dilanti su yunan tur, ta p'esei e ta bini pasobra e sa ku ta e porta. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Señor, o Dios, den mainta aki, o Dios, nos konhuntamente, o Dios, Luis Wout huntu ku nos pa na bo tur honor i gloria, Tata, nos ta grita na bo, Danki, Tata, o Dios, den un akuerdo, danki, o Dios, pa bida di Luis Wout, danki pa Luis Wout su kasá, danki pa Luis Wout su bida matrimonial, danki pa Doris Wout, danki pa su yuda, danki pa tur e rumannan Wout i famia Wout kompletu. Bendishoná ta Luis bo den mente ki ta huntu ku nos den un akuerdo dilanti bo trono kaminda abo ta mini manifestá, kaminda ta bo palabra ta prioridat, kaminda tur kos ku bo papia, o Dios Tata, ta un trabou tin ta di abo. Den e nòmber di Kristu Hesus den mente ki, o Dios, ministrá profundidat di bo palabra mas i mas den Luis su bida. Konosementu, o Dios, lokual nan ken konosé ainda. E kaminda ke ta kana, o Dios, ta tremendo, o Dios, kanando riba piedra so, o Dios. Danki, Tata, o Dios di gloria. Na e momento ku unda ke ta na su trabou, o Dios, e atmósfera a kambia kaba, pasobra Spiritu Santu a take over tur kos kaba den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Bendishoná ta Luis Woudemente ke Tata, o Dios, su kas, su famia, su kasá, su bida matrimonial, o Dios, e 21 di yuli ki Ta bendishoná ku pripou di e sanger, o Dios, unda ke yega e evangelio ta ser ministrá fei su boka, unda ke yega ta papia kon bon Cristo ta, pasobra taba prepar'é, ta bo a form'é den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná Luis Wouter den mente ki ta bo poder glorioso. Aleluya! Tata Santu, danki Señor. Danki, o Dios, Tata di mente ki ta nos ta bin ku nos ruman tambe Kenneth Mackay, aleluya. Bendishoná ta Kenneth Mackay, o Dios, e 21 di yuli, yuli, 2025, djaluna, Señor, o Dios, Kenneth Mackay tambe sa, Señor, o Dios, ta serka bo e tin ku bin, pasobra ta bo ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, ta bo ta Dios Todopoderoso, ta bo ta Dios Alfa i Omega, o Tata, i e mainta ki Tata Kenneth sa, o Dios, Ke ta bin bo dilanti na bo tur honor i gloria, pero no pa su so, pa su yunan, su nietunan, su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje, o Dios di gloria. Bendishoná Kenneth Mackay ta den mainta ki, o Dios Tata, huntu ku su rumannan tur, huntu ku nos tur ministerio, mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata i rumannan, laga nos tur grita, Tata, danki, o Dios, pa bida. Bida di Kenneth Mackay. Danki Tata pa bida di Kenneth, su yunan, su nietunan, su ser kerinan, oh Dios, su kas den Detotrek, oh Dios, su trabou, tur kaminda, tur ser kerinan, tur ku ta rònt ken ku papia kuné awe, oh Dios, lo risibí bendishonnan, kosnan divino. Bendishoná bo ta Kenneth Mackay den mente ku e Palabra di Dios. E Palabra di Dios ka kuminsá ministrá. E Palabra di Dios ka yega un kaminda den bo bida kaminda manda nun por yega. Den e nòmber di Cristo Hesus den mente ki Tata danki pa bo intervenshon divino den e bida di Kenneth. Danki o Dios pa na e momento ki Kenneth su relashon íntimo ke tin ku bo Dios bo ta ministrando den su bida. Danki pa e atmósfera kaminda ta awoga kambia kompleto. Bo Spiritu Santo ta e kontrol i ministrá riba su bida den e nòmber di Yeshua Mashiach Dios di gloria. Bendishoná bo ta Kenneth Yahweh. Abi bo kas i bo yunan tur, o Dios, lo tin éksito i prosperidat unda ku nan yega. Ken ku nan papia kuné den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos ta bin ku nos Mama Relva Monte. O Dios di gloria, danki Tata, o Dios, pa Manelva Monte den mainta aki. Manelva Monte tambe sa, o Dios, ku tabata prioridat. Manelva Monte sa, o Dios, ta serka bo e tin ku bin, o Dios, pa su kas kompleto, su yunan, su nietunan, su famianan kompleto ta bendishoná pasobra Manelva Monte sa ku te te porta, e te porta, e ta esun ku ta bin bo dilanti, o Dios, pa tur kosnan divino. Tur bendishonnan ku ta bin di Abraham ke ta tuma parti dje, ta flow dor di dje i ministrá den su famia ku su ser kerinan tur. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, den mainta aki nos ta grita na bo konhuntamente, Tata, danki pa bida di Marielva, Marielva Montes Cecilia, o Dios. Danki, o Dios, pa Marielva su yunan, su nietunan, Señor. Den un akuerdo, ruman, nos ta yama Dios danki tambe pa su yunan, su nietunan, su kas kompletu. Danki, o Dios, pa e famia Cecilia ku Adamas kompletu. Danki, o Dios, pa tur e rumannan, o Dios, Tonka, Rutsel, o Dios, Gilbert, nan tur e, o Dios, tur e famianan, tur na Groningen, o Dios, na Horna, na Jaroba, Kulaweg, Tur kaminda ku nan ta den e nòmber di Kristu Hesus, e orashon di e mainta aki lo pasa un ministrador di Marelva i yega trese pas kaminda mester pas, yega trese solushon kaminda mester solushon i pa bo gloria manifestá, o Dios di gloria, bendishoná Marelva ta den e mainta aki, Tata, ke la bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra e poder ku ta manifestá tur mainta Ta bo poder, ta bo palabra, ta bo gloria den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona bo ta Tata den mente ki, oh Dios di gloria, e poder di bo, e cosnan nobo di bo, algo nobo a sosode den nomber di Cristo Jesus. Marelva, den e mente ki ricibi, ricibi cosnan tremendo cu Dios tin pa bo. Laga Dios sigui ministra dor di abo. Keda para pa Dios pasobra ta bo yunan, bo nietonan, nan ta cana den prosperidad. Nan ta kana na éksito. Awe bo ta risibí algu íntimo ku Dios. Awe Dios ta bai papia un palabra profétiko den bo bida. Ta ta bo rea skèrpi pasobra Dios ta ministrando Marelva. Den e nòmber di Cristo Hesus bendishoná bo famia kompleto ta ku ta biba den nort pariba na den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios Marelva bo kas i bo yunan bo nietunan bo ser kerinan tur. Ta bendishoná pasobra e trabou palabra di Dios nunka ta bai bai anto bini nada un sosodé. Algu tin ku sosodé na nos fieldat ku ta sosodé tur mainta di bin dilanti Dios. Ta nos ta hasi dia sinku di augustus nos ta hasi un aña di tur mainta nos tei di djabièrnè djaluna pa djabièrnè shete ora pa nuebe ora un aña. Oh, gloria na Dios, bo ta bendishoná, Marelva. Ay, bo abi bo kas kompleto. Oh, Dios di gloria, bendishoná, Tata, bo ta, oh Dios. Aleluya, Señor. Oh, Tata, nos ta bin ku Nathaniel, Nathaniel Tilman den mainta aki. Danki, Señor, oh Dios, pa Nathaniel Tilman ta huntu ku nos den mainta aki, Tata, ben grandesé bo. Bo nomber na bo tur honor i gloria i e palabra di bo ka yega bibu den su bida i gui'é den mente ki bo bin huntu ku nos, o Dios, pa engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra bo Dios Tata Nathaniel su kurason ta pa bo. Nathaniel sa ku ta bo ta trese den kambio den su bida den nomber di Cristo Hesus. Bendishoná Nathaniel Tilman ta den mente ki, o Dios, 21 di julio huntu ku nos den un akuerdo ku ministerio mi ta bendishoná, o Dios, laga nos tur grita na Dios Tata, danki pa bida Nathaniel Tilman. Danki, o Dios, pa su kas, su mama, su tata, su rumannan tur, o Dios. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki, o Dios, pa sabidurianan di bo ka ta enkontrá, o Dios, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Nathaniel, e dia djawe i para pa Dios. Para pa Dios, pa Dios ministrá den bo bida, o Dios. Nos ta bin ku nos ruman Eugene Jansen. Danki Tato Dios ku Eugene Jansen tambe sa, o Dios, ki principal ta tur meinta pa bin dilanti bo trono. Pasobra Eugene Jansen a comprende ku tabata Dios Abraham, Isaac i Jacob. Tabata Dios ka kria shelu i tera. I e dia ku tur kos ta di bo i Eugene Jansen a comprende ku ten un akuerdo tin un poder. Ta p'esei ta bin tur meinta Tata pa engrandece bo nomber i grita na bo yama bo danki Tata danki o Dios pa Eugene Jansen den meinta aki Tata o Dios ka bini huntu ku nos ka grita na bo o Dios Tata na bo tur honor i gloria nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná laga nos tur grita na Dios yama Dios danki pa bini Eugene Jansen danki Tata o Dios pa Eugene Jansen su ser kerinan su kas su bida matrimonial su trabou o Dios Tur ku ta rompi dje, o Dios, bo boluntat kompleto den e dia djawe, den su bida. Bendishoná Eugène Jansen ta, o Dios, e palabra di bo ka ministrá i a yega un kaminda man den nun por yega. E palabra di bo, Dios, ta kontinuá den un nivel, o Dios, Tata, ku a trese kambio den su bida. Bendishoná e pastor aki ta. Bendishoná, o Dios, Tata den integridad di bo trono huntu ku nos. Tata ministrá, ministrá sabiduria, ministrá konosementu, ministrá e palabra di bo Dios kaminda manda nun manda nun por yega. Tata yega einan awe den bida usha. Tata tin algo Dios ku bo tin ku ministrá ku bo tin ku kambia. Tata kambia nan den nomber di Cristo Jesus o Dios. Awe ta dia Señor o Dios ku bo palabra lo bira bibu den bida usha den e nomber di Yeshua Masih o Dios di gloria. Bendishoná Eugenta, oh Dios Tata, ku ta habo na nada di hende, ku ta bo boluntat na nada di hende, en nomber di Yeshua Masih, oh Dios, den meinta aki, Tata, bendishoná Eugenta, kaminda ta awoki, e atmósfera a kambia kompleto, bo Spiritu Santu a take over, oh Dios, ministrá den pidi Eugène, Ministra, oh Dios, camina manden un por yega tia tata abo tierra de mente aki. Recibi bo sanacion, e sangre cu ser derama vencer di Calvario den bo bida awor aki. Algo nobo lo sosode den nomber di Yeshua Masiah. Bo ta bendiciona, oh Dios di gloria. Nos ta bin cu Zenaida. Anti ta Dios pa Zenaida den mente aki. Bendiciona ta Zenaida den mente aki. Tata ta posiciona su mes, oh Dios. Huntu ku nos den bo orashonnan mi ta trata pa bo boluntat kontinuá. Algu nobo a sosodé den e nòmber di Kristu, o Dios di gloria. Bendishoná e mente ki ta ta bini, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, huntu ku nos, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu. N ta nada di dje mes. N ta bo boluntat, Señor. Ta su boluntat, ta bo boluntat, Dios. Ta bo guia Zenaida huntu ku nos. Ta bo hasi Zenaida bo yu den nòmber di Cristo Hesus. Zenaida den mente aki, bo tin un dia tremendo. Bo tin un dia den presensia di Dios. Bo tin un dia ku Dios a papia den bo bida. Bo tin un dia, oh Dios, ku bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo nietunan ta bendishoná, Judith Jansen tambe ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Zenaida den mente ki Tata ka bini huntu ku nos, o Dios, huntu ku su rumannan ministerio mi ta bendishoná. Tata pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria pasobra bo ta Dios Alfa i Omega, bo ta Dios di poder, bo ta Dios ku ora bo kuminsá algu nunka un ta keda den nòmber di Yeshua Masih, o Dios, den mente ki Tata, o Dios, bendishoná Zenaida ta den mente ki Tata, o Dios. Ka bin grita na bo, Dios Tata, huntu ku nos dilanti bo trono. Laga nos grita na Dios Tata, Danki pa bini Zenaida. Den un akuerdo, den un akuerdo, ruman. Nos ruman sina Zenaida. Zenaida, danki Tata pa bini Zenaida. Danki pa bini Zenaida, su yunan, su nietunan, su kas, su trabou. Oh Dios, su bishitante, oh Dios, su rumannan tur, oh Dios. Tur ku tin tamaka ku Zenaida su bida e dia djawe. Bendishoná Zenaida ta den dia djawe, o Dios, ora yega su trabou, o Dios, Tata, tu lus ta sende, un lus ta resplandesé riba su bida. Algu nobo nan ta bira, algu nobo ta sosdendo den bida di Zenaida, den e nòmber di Cristo Hesus. Zenaida, bo ta bendishoná. E palabra di bo Dios ka tuma lugar, poseshoná den bo bida, kambia tur kos. Bendishoná bo ta, Zenaida, o Dios, sabiduria i konosementu ku Dios lo bai duna bo. Sabiduria i konosementu ku bo lo enkontrá, o Dios, bendishoná bo ta, Zenaida, den e nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Risibí, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Risibí lokual ku Dios tin pa bo de dia djawe. Buska mo di tende di Dios, tende di Dios mas skèrpi. Tata, tanki, o Dios, pa e pas i trankilidat ku bo nos yena den su kurason, den su mente, su bida kompleto, o Dios, e e harmonia, e unidat entre e ku su yunan, ku su nietu, ku su rumannan tur. Tur kos ta den bo man, Señor, o Dios. Bendiciona e ruman ki ta den nomber di Cristo Jesus. E palabra di bo, e palabra di bo cu ta ministra, pa bira pipu den su bida, cambia tur cos den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta Zenaida Mendigue den nomber di Cristo Jesus. Gloria na Dios Tata, aleluya, aleluya, gloria na Dios. Bendiciona bo ta Zenaida, aleluya. Tata, tanki, tanki o Dios pa Zenaida su dia awe. Ta tremendo den bo man, aleluya. Bo palabra tuma poseshon den su bida den nomber di Cristo Jesus, o Dios. Nos ta bin cu nos man Randolph Sench, aleluya. Tata, danki o Dios pa Randolph Sench den e hinte ki tata, o Dios, cu bini, cu ta hunto cu nos tur meinta. Ta danki, o Dios, pa e ruman ki guiá dor e Spiritu Santu, ka yega, o Dios, den bo presensia. Ta grita na bo, Señor, o Dios, Tata, grita na bo tur meinta, Señor, o Dios. Hayo esei, Señor, o Dios, Tata, tur dia sa, tur dia sa ku bo misericordia, bo grasia, bo kompashon ta nobo nobo. Ta p'esei sa, o Dios, ku tur kos ta di bo. E dia kompleto di Randolph ta bini huntu ku su rumannan, ku su sa e poder ku tin, o Dios, e poder ku ta bin ministrá For di su rumpeo, for di nos tur ministerio mi ta bendiciona e fuente di berdad, oh Dios di gloria, aleluya. Ta danki, oh Dios, danki Tata, oh Dios, pa Randolph Sencho de Meinta ki, oh Dios, pudensia a bin, oh Dios, Tata, hunto cu nos, oh Dios, pa grita na bo, grita na bo, oh Dios, Tata, danki pa tur cos. Anto nos conjuntamente, rumana nos tur den un acuerdo, laga nos yama Dios danki, danki pa bida di Randolph, danki, oh Dios, pa e famia Sencho den Charo, Charo Piscaderaweg, Señor, oh Dios, danki Tata, oh Dios, pa e famia Sencho den Enschede, e famia Sencho den Rotterdam, den Amsterdam, na Alemania, Tur kaminda, o Dios, pasobra Randolph sa ku ta te porta, ta te porta ku e palabra ta ministrá dor di dje i yega un kaminda, o Dios Todopoderoso, kaminda, o Dios, manda nun por yega, pero dor di dje e palabra ta yega, yega un kaminda, Tata, kaminda ta bo ta ministrá, kambia tur kos den mainta ki, o Dios di gloria, ta yama bo danki, o Dios, pa e obedensia di Randolph su bida, danki, o Dios, pa e palabra ka trese lus den su bida, danki pa unda ke yega e lus ta Resplandesé pasobra Cristo cu ta biba den dje ta tremendo. Danki, oh Dios, pa niun malesa, nada no por yega dje, pasobra e ta purificá completo. Ke precioso sanger ca ser derramá fi ser di Calvario, ca bin den su bida en nomber di Cristo Jesús. Deme hende aki, Señor, oh Dios. Bendicioná Randolph ta deme hende ki ta de palabra di bo ca bira bibo. Algu nobo ka sosodé i a kambia tur kos, o Dios. Su yunan ta bendishoná, su nietunan ta bendishoná, o Dios Tata. Den e nòmber di Cristo Hesus, su rumannan tur ta bendishoná, o Dios. Ka Tata, danki, o Dios, pa sabiduria, profundidat di bo Palabra. Den Randolph su bida, danki, o Dios, pa e misterio di bo Evangelio, o Dios, den Randolph su bida. Danki, o Dios, e atmósfera kaminda ta awoki a kambia kompleto pasobra e humildat dje dilanti bo trono. Den bo presensia, Spiritu Santo ta take control di bo tur kos kaba. Den tos angelnan ta kampa nan tur wek wei trabou. Tur kos di Dios awe den bo bida kompleto pasobra bo para pa Dios i bo perseverá den fe. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios Randolph, awe bo tin un dia tremendo, un dia bendishoná, un dia ku e Palabra di Dios ta prioridat den bo bida. O Dios di gloria, nos ta bin pa Ruthmila Pers. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, tur kos ta bendishoná, Randolph. Tene duru, bo ta un sosten kompleto pa e ministerio den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Nos ta bin ku Ruthmila Pers den e inta aki. Danki, Tata, o Dios. Danki, o Dios, Tata, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Ruthmila Pers den e inta aki. Huntu ku nos, o Dios, e 21 di yüli, 2025, o Dios, Tata, den e nòmber di Cristo Hesus, bo palabra, bo palabra, o Dios, ka ser ministrá, ministrá dor di nos, yega den kas den pida di Ruthmila Pers, o Dios, algu a sosodé. Nos ta yama bo danki, o Dios, ku Ruthmila Pers a komprondé kon importante ta, o Dios, pa kuminsá dia ku bo, kon importante ta, o Dios, ku ta abo n'e timon teniendo nos sintá einan. O danki, o Dios, pa Ruthmila Pers ta bini abo tur honor i gloria den e hende ki Tata huntu ku su ruman i nos tur ta gradesí Dios Tata danki den un akuerdo. Danki pa bini Ruthmila Pers. Danki Tata, o Dios, pa Ruthmila Pers den e hende ki, o Dios Tata, ku Ruthmila Pers a komprondé i Ruthmila Pers sa, o Dios, e palabra ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Ruth Mira Persta den e inta kita to Dios e palabra ka bira bibu e kosnan ku ta sosodé tur den nòmber di Cristo Jesus o Dios di gloria bendishoná nos ta o Dios den e inta ki e palabra ku ta ministrá algu ka sosodé den Ruth Mira Persta su bida Ruth Mira Persta huntu ku nos tin un akuerdo tanki pa su yunan su nieto su bida o Dios su kas Ot unda ke ta awor ken ku ta rònt Dios, Dios tin ku risibí algu nobo di bo. Danki, o Dios, pa purifikashon ke dje sangre presioso den su bida. Danki, o Dios, pa e sanashon ku a tuma lugá. Danki, o Dios, tur kos, o Dios, ta di abo. Bendishoná Ruth Mila Persta den e inta ki tata huntu ku nos dilanti bo trono, kaminda bo Spiritu Santu ta ministrá. E atmósfera kaminda bo ta, Ruth Mila, bo a kambia kompleto pasobra Dios a tuma poder. Dios a ta ministrando den bo bida. Risibí lokual ku Dios tin pa bo i papia na Dios awoki, pasobra e shelu ta abrí, hangel ta subi baru. Mira den spiritu nan spiritual tur kos ta bo mester mira nan, pero bo obedensia i bo perseveransia den fe ta laga bo sinti e toke speshal di Dios awe den bo bida. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Tata, den e henter ku e palabra di bo kabira bibu, algu nobo ka sosodé. Aleluya! Ora ba santo robo sete rebe i alaba. Bo ta bendishoná, bo kas ta bendishoná, tur kos ta bendishoná rònt di bo, Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman, o Tata Mirna Brown, aleluya. Bendishoná ta Mirna Brown den mente ki Tata tambe, o Dios ka bin huntu ku nos, ku a bin huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, e palabra di bo ka bira bibu den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios den mente aki. E palabra di bo ka bira bibu. Hopi kos di bo ka sosodé kaba den bida di bo tata den tata. Danki, o Dios. Hopi kos kaba ka sosodé den bida den bida di Mirna Brown, pero bendishoná Mirna un te seta, un te seta kaminda m'a bisa bo, mi Dios a bisa bo, un te seta pa algu sosodé den bo kas, den bo kurpa kompleto, den bo veinan. E palabra di Dios tin ku resusitá. Tai den e nomber di Cristo Jesus. Danki Tata, o Dios, pa mira na bronde mente aki. Ka bin hunto cu nos, Tata, pa engrandece bo nomber. Halsa bo nomber, o Dios, den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona Mirna Brown ta den mente aki e palabra di bo ka bira bibo. Algo di bo ka sosode. E nomber di Cristo Jesus ta ensalsa. Aleluya. Den nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta. Aleluya. Yes. Den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Bo ta bendiciona mi, Abraham. Bo casa ta bendiciona, bo yiunan ta bendiciona, bo nietonan ta bendiciona den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Aleluya, yes. Oh Dios, aleluya, sí Señor. Oh Dios. Sí Señor, oh Dios, aleluya. Mm. Oh Dios di gloria, Tata Santo, danki, oh Dios, pa ne mente que nos manda mama Gali Miguel, aleluya. Danki, Señor, oh Dios, pa Magali Miguel de mente aquí. Bendiciona Magali Miguel ta tambe, oh Dios, e 21 di juli 2025, Tata Santo. Bendiciona Magali Miguel ta e palabra di bo ka bira bibu. Algo nobo ka sosode den nomber di Cristo Jesus. Oh Dios di gloria, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, bo palabra ka bin ministra. Algo nobo ka sosode den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona bo ta. Bendiciona bo ta, oh Dios, den meinta ki, oh Dios, ku ta, oh Tata. Magali Miguel a bin huntu ku nos, Tata, ku son sa, e sa ku ta bo de Dios Todopoderoso, e ja ku ta sa ku ta bo de Alfa Omega, e sa, oh Dios, tur kos ku sosode den bo boluntad, den e nomber di Cristo Jesus. Ora ba sente rebia la ba santo robo sete. Magali Miguel bo ta bendiciona, bo cas ta bendiciona, bo yunan ta bendiciona, e palabra di Dios ka bira bibu den bo bida, alga sosode. Tata o Dios bendiciona Magali Miguel ta den hende aki, e palabra di bo cu ta sostene su curpa, cu ta sostene su cas, sostene su bida. O Tata danki o Dios p'e sanger, e sanger di Mesias ka ser derama i a yega kaminda mande nun por yega i pa trese kambio den tur kos. Den e nòmber di Yeshua Masiah, Dios di gloria, bendishoná Magali Miguel ta den mente aki. Tata ku o Dios ku tur kos di abo, ku ta bo ta ministrá, ku ta bo palabra, ku no ta nada di nuende den e nòmber di Yeshua Masiah, Dios di gloria. Kambia tur kos, kambia tur kos den su bida. Su trabou ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, su serkit ta bendishoná, su kas ta bendishoná, su mannan ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Magali, kompletamente awe bo ta bendishoná. Risibí lokual ku Dios tin pa bo awe. E siman ke ta kuminsá bunita, tremendo anto bendishoná, o Dios di gloria. Magali, bo tin un dia tremendo awe. Un dia bendishoná, aleluya, Tata tanki o Dios, Tata danki o Dios, Tata bendishoná nos ta nos ruman Carlin Torres, aleluya, o Dios di gloria, mi ainda ke Tata o Dios Carlin Torres huntu ku nos 21 di juli 2025, o Dios, djaluna un siman nobo nobo, un siman fresku, un siman bendishoná, aleluya, Tata tanki o Dios, Danki, o Dios, bo palabra ka bira bibu. Danki, o Dios, pa lokual nan di bo ku tin ku sosodé awe den pidi Carlin. Bendishoná Carlin Torres ta den mente kita te palabra di bo ka bira bibu. Algu di bo nobo ka sosodé. Tur kos di abo, o Dios, den su bida. Gloria, aleluya, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná, o Dios, Carlin ta den mente ki ka bini huntu ku nos, Tata, pa grita na bo. O Tata, no pa su so, pero pa su yunan, su ser kerí, su kas, Tur kos e ta bin trese dilanti bo huntu ku nos, pasobra e sa ku tin un poder den un e sa ku tin un poder den un akuerdo, e sa ku nos ta nos ta perseverá, e sa ku e ministerio ta bendishoná, e sa ku Dios ta hasi algu dor di nos den su bida. Ta p'esei ta e humildat ke tin, ke el a bin huntu ku nos tur mainta grita na bo. Nos tur rumannan laga nos grita na Dios den un akuerdo, Tata, danki! Danki, o Dios, pabia di Carlin Torres. Danki, Tata, o Dios, pabia di su yunan, su nietunan, o Dios, Tata, su ser kerinan, su kas, o Dios, tur kos ku e hasi. Danki, o Dios, Tata, pa e awe awe kompleto, o Dios, bo boluntat den su bida, tur kos di abo den su bida awe. Tata, bendishoná Carlinta den e intikidat, o Dios, ka risibí algu nobo di bo. Bendishoná Carlinta, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Bendishoná Carlinta, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat ñuende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den e intiki Carlinta ora sa bini, Tata, el a bini, o Dios, Tata, pa bo, pa risibí un sabiduria profundo, pa risibí un mis. Misterio, un misterio di evangelio, pa ricibi, oh Dios Tata, un milagro, oh Dios Tata, Tata, bo promesanan, oh Dios, a dis ei pa tras dje porta di Carli Carlin. Sigui bo persevera pa bo yega mas cerca, sigui bo persevera riba pieda, no riba santo, riba pieda, pa kada kabe, kada hola di laman ku bini, bo keda para einan. Oh Tata, tanki, oh Dios, p'e p'e dominio propio ku bo dun'é. Danki, o Dios, p'e konosementu profundo ku bo dun'é. Danki, o Dios, ku ta bo palabra, bo mandamentunan ku bo statutunan a kambia tur kos. Bendishoná esta hende ke ta bira, o Dios, Tata, ke ta un voorbeeld pa ser kerida. Tata, unda ke yega nan tin ku mira, o Dios, ku ta abo palabra kambi'é. Tanta mi nan tin ku mira ku ta bo mandamentunan ta mandamentu di ñu hende, pasobra karni ku sanger no por a presentá entre abo, Dios. Ku abo Dios ku Carlin, pasobra abo ku Carlin dun ten un relashon íntimo, tata tantu, oh Dios, ku e ta kresendo, birando puru mas dia, oh Dios di gloria. Bo ta bendishoná Carlin, oh Dios, Tata, nos ta bin den ainda ke, oh, ku sheritsa chinga, aleluya, gloria na Dios, Tata, tanki, oh Dios. Tanki, Tata, oh Dios, pa sheritsa chinga su bida den ainda aki. Tanki, oh Dios, e boluntat di abo den bida sheritsa chinga den ainda aki. Bendishoná Sheritza Jinga ta o Dios de mente ki ta ku ta bo palabra, ku ta bo palabra hasi nos liber, ku ta bo palabra hasi liber tambe den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Ministrá den mente ki, o Dios, pasobra bo Spiritu Santo guia Sheritza Jinga, ta bo Spiritu Santo trese huntu ku nos, ta bo Spiritu Santo lag'é perseverá tur dia ta huntu ku nos. Bendishoná e ta pasobra sabiduria ku konosementu ka bin di bo, ka lag'é perseverá tur mente huntu ku nos den un akuerdo, pasobra mi sa e poder Ku tin den un akuerdo esakto Spiritu Santu ta kaminda ta e awoki, pasobra bo mes den bo palabra ta skibí, kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu Santu ta. Anto e Spiritu Santu ta manera e kandela, e kandela ki tras asina e ta den bo kas awoi, kaminda bo ta awoi. Danki pa e atmósfera ku a kambia kompletu. Laga nos yama Dios danki, grita na Dios, Tata danki, o Dios, pa bida di Sheritza Chenga. Danki pa su yu, su bida matrimonial, su kasá, su nietunan, o Dios, su trabou, su ministerio. Danki pa e kongregashon ku a meta kongregá tur djadumingu. Bendishoná ta nan tur, o Dios, bo palabra bira bibu. Algu nobo a sosodé. Bendishoná e ta, o Dios, e palabra ku a manifestá dor di dje den bida di su kasá, su kasá komo pastor di kas. Danki, o Dios, pa e obedensia di dje. Danki, o Dios, poko poko bo ta kambi'é mas i mas pasobra pa su uiterlijk ta kompleto kompletamente un sirbidó di bo limpi. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, den e mainta aki, den e mainta aki, Sheritza chinga abi bo kas i bo yunan, e famia chinga kompleto ta bendishoná, e famia chinga kompleto ta kana den sombra di bo, e famia chinga kompleto, o Dios Tata, den nòmber di Cristo Hesus. E palabra ta tremendo, e palabra ta victoria den mainta aki, e palabra e un camino hende no por yega den bo bida. Sharissa, grita na Dios, yama Dios danki pa sabiduria i konosementu, e profundidad di bo palabra di Dios ku ser revelá den bo bida diariamente, e kompashon, ku e grasia, ku e misericordia ku Bijbel ta bisa den buki Lamentacion 3, versiculo 22 ku bini Dios tur mainta ta di nobo den bo bida. Yama Dios danki pa tur kos, pa Dios posishoná den bo kaminda, posishoná den bo trabou, posishoná den bo dia unda ku bo yega anto ku mira Kristu den bo. Ta nada nan ta di bo, tur kos ta di dje, Sherissa. Bo ta bendishoná den mainta aki, aleluya. O Dios di gloria, nos ta bin ku Giovanni, aleluya, Giovanni Valentina, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, Giovanni Valentina, bendishoná bo ta den mainta aki, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé, no ora ba santo robo sete rebe bia baba. Gloria na Dios, Señor, o Dios, e palabra di bo, nada, nada di hende, tur kos diablo den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, o Dios, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé den bo bida den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata, danki, danki, Tata, o Dios, e palabra di bo ka ministrá i manifestá den bida di Sharissa Jinga, den mente ki ka ta bendishoná. Aleluya. Aleluya nos tin un ruman ku ta bay resa hopi p'e Giovanni Valentin yes ta Giovanni Valentin danki Tato Dios pa Giovanni Valentin den mente aki Aleluya bendiciona bo ta Giovanni Valentin den mente aki Gloria na Dios Tata Santo danki o Dios Giovanni Valentin a bini e 21 di juli ki 2025 E Palabra di Dios ka bira bibu, o Dios, ka Spiritu Santu ka gui'é. Tur mente huntu ku nos pa engrandesé bo nòmber, na bo tur onor i gloria, bo Stabilidador. Ta bo ta Dios Haltísimo, i tur poder ta bin di abo den e nòmber di Kristu Hesus. Den mente ki Giovanni bendishoná bo ta pasobra bo a obedesé e Palabra di Dios. Bo a obedesé Dios i ta huntu ku nos den mente ki bo por risibí tur onor i gloria. Pa e Palabra di Dios bira bibu, algu nobo a sosodé. Den e nòmber di Kristu Hesus, den mente ki Giovanni bo tin un dia tremendo. Un dia kanando ku Dios, un dia bendishoná bo kas laga nos tur yama Dios Tata danki. Danki Tata pa bida Giovanni Valentin. Danki pa su kas, su trabou, oh Dios Tata, tur lokual ku ta di abo ku tin ku bin riba riba su bida awe den e dia djawe. Bendishoná Giovanni Valentin tas, oh Dios, den dia djawe huntu ku nos Tata el inkontrá sabiduria, konosementu di bo, palabra di bo Dios ku lo kambia tur kos. Den e nòmber di Kristu Hesus, Giovanni Valentin bo tin un dia tremendo awe. Un dia bendishoná, un dia ku ta bo pa e palabra di Dios a bira bibu den bo bida den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios. Aleluya! Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios! Giovanni Valentin bo ta bendishoná tata nos ta bin ku Jaime Rick Curiel den mente aki. Bendishoná ta Jaime Rick Curiel tata tambe ka bini huntu ku nos tata pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pasobra Jaime Rick Curiel sa o Dios ku tabata Dios di poder ku tabata Dios di tur honor i gloria ku tabata Dios tata lokual ku bo kuminsá niun ku ta kere limitar. Tata danki o Dios. Jaime Rick Curiel a bin huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria, pasobra Jaime Rick sa, o Dios, ku tabata Dios Tata, el a kuminsá algu den su bida, ku tabata Dios ku ta yega leu den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, Jaime Rick a bin na bo tur honor i gloria, o Dios Tata, huntu ku su rumannan, laga nos tur yama Dios danki, grita nan Dios danki pa bida Jaime Rick. Danki Tata pa Jaime Rick su bida, bida di su yunan, bida di su kasá, bida di Suli, oh Dios, su bida matrimonial. Tata, oh Dios, su kas kompleto den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios, Jaime Rick e dia djawe, e dia djawe risibí lokual ku Dios tin pa bo. E palabra di Dios a bira bibu i ta ministrá i ta manifestá. Yega un kaminda man den no por yega, yega un kaminda kaminda tin poder, kaminda tin gloria, kaminda tin algu nobo, kaminda, oh Dios, bo yunan ku bo niet, bo yunan tur lo kala den éksito i prosperidat, bo kasá lo kala den. Bo kas lo ta un kas bendishoná. Chai mi rica awe risibí lokual ku Dios tin pa bo. Tende lokual ku tende ku lokual. lokual ku Dios ta papia den e orashon ku na bo bida den e nòmber di Cristo Hesus. Shai mi riku ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono, o Dios Tata, kaminda tabata ministrá den e nòmber di Cristo Hesus den e inta ki, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Señor, o Dios ta den e inta ki, Tata, e poder di abo, e gloria di abo, tur kos di abo, aleluya. Gloria na Dios, Señor, o Dios, bendishoná bo ta, bendishoná bo ta, pasobra bo poder ta bo gloria, ta kosnan di abo den nòmber di Cristo Hesus, aleluya. Gloria na Dios. Risibí lokual ku Dios tin pa bo. Laga nos sa ku Dios tin pa bo. Papia na Dios pa Dios tende bo stèm, Jaime Rick. Papia na Dios awor ki e shelu ta brí, angel ta subi wak kaminda bo ta. Spiritu di Dios ta kaminda bo ta. Den bo kas, na bo trabou, papia na Dios, Jaime Rick. Dios ke tende bo stèm, Jaime Rick. Aleluya. Pa bo ta bendishoná. Pa bo kas ta bendishoná, pa bo yunan tin éksito i prosperidat, pa Suli ta bendishoná, pa bo bida matrimonial ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Aleluya! Era ba santo robo sete, aleluya! Gloria na Dios, hermano, Dios ta tremendo den mainta aki, aleluya! Sí, mi Dios. Araba sete rialaba. Aleluya! Gloria aleluya. Gloria aleluya. Danki Tata Santu. Aleluya. Danki Tata Santu. Tata Santu sigui bo ministra. Ministra den mente ki na nos kada un su kas, nos kada un su bida. Tata foral den bida nos yunan, Señor, oh Dios. Foral den bida nos yunan kaminda nos sai ta kort, Señor, oh Dios, pero abo, abo a bini, abo ta ministra. No nos mes, Señor, oh Dios, pero bo boluntat. Bo boluntat, Señor, aleluya, oh Dios di gloria. Bendiciona bo Tata. Bendiciona, oh Dios, nos ta bin cu enchi gai. Tata, danki, oh Dios, pa enchi gai den me inte cu enchi tambe bintu cu nos, Tata. Enchi sa, oh Dios, cu ta bida Dios di poder. Enchi sa, oh Dios, tur honor y gloria ta bin abo. Enchi sa, oh Dios, me inta sini ki den un acuerdo hunto cu tur su rumannan, oh Dios, Tata, le tin un dia bendiciona. Le tin un dia cu ta abo bai su dilanti en nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Tata danki, o Dios, pa bo Spiritu Santu ka guia enchi den mi henter ki, ku enchi sa, o Dios, ta serka bo e tin ku bin, pasobra ta bo ta Dios di doño di tur kos, ta bo trese salbashon den su bida den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishona enchi ta den mi henter ki, Tata, laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa bida di enchi. Danki pa bida di Angie, Señor, oh Dios. Danki pa su pa den home na Victory Ochi Rotterdam. Danki pa su trabou, danki pa su kas, danki pa e futuro ku ku bo tin p'e. Danki pa e yamada den su bida. Danki, oh Dios, pa e kaminda ke ta kana. Danki pa tur kos ke ta hasi den bo boluntat. Danki pa e palabra di abo ka bira pibu den su bida. Bendishona Angie ta den mente ki tata profundidad den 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 den, oh Dios, den bo presensia. Huntu ku nos enchi e shelu ta bri. Papia na Dios pa Dios tende bo stem. E shelu ta bri, angel ta subi bo manera Bijbel ta bisa. Angel ta subi bo pasobra bo relashon intimo ku bo tin ku Dios ta persigi. Angelnan ta subi ba. Papia na Dios pa Dios ministra. Tata danki, o Dios, pa sabiduria ku bo nos ministra, profundidat di bo palabra den su bida, konosementunan ku e konosé inda. Tata, yega na einan, ministra den su bida. Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, e mente ki enchi bo ta bendiciona, e mente ki e palabra di Dios yega un caminda, manda niun por yega, anto cambia tur cos cu tin cu ser cambia, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, ministra den bida di enchi den mente ki, ta laga enchi conoce con cerca bo ta, e ta, o Dios, laga e sa, o Dios, cu ta riba piedra ta can, laga e sa e caminda ke ta cana ta bendiciona, laga e sa, o Dios, tur cos den su bida, Taba sorry laga sa completo salvacion ta bin di abo cada un bia ke papia oh Dios pe engrandece bo nomber cada un pa ke papia Señor oh Dios pe papia con bon bo ta oh Dios bo ta bo ta bo oh Dios ta haci tur cos den su bida hende awe bo ta un dia tremendo den bo trabao bo ta bendiciona na bo cas bo ta bendiciona rond di bo ta bendiciona Tur ku papia ku bo ta risibi kosnan nobo, ta risibi e bendishonnan poderoso, e kosnan divino. Danki pa bo intervenshon divino, Tata den pida di enchi kai den nòmber di Kristu Hesus. Danki, o Dios, e temporada ku el a pasa den home tabata poderoso, pasobra el a siña i ba gui'é, Señor, o Dios. Bendishoná ta Victory Outreach, o Tata, ku tabata e porta pa hopi di nos. Den nòmber di Kristu Hesus, aleluya. Nos ta bin ku nos ruman Mirelli de Castro, aleluya. Gloria na Dios, Señor, oh Dios. Danki, Tata. Danki, Tata, oh Dios, Tata, den e mainta aki, Señor, oh Dios. Ta danki pa bida Mirelli de Castro. Aleluya. E 21 di juli ki, Mirelli de Castro ta e mainta aki, guiá dor di bo Spiritu Santu. ku a bini huntu ku nos, Tata, o Dios, pasobra mi realisá, o Dios, ku ta bo ta prioridat den su bida. Mi realisá, o Dios, e fuente di bèrdat ta abo. Mi realisá, o Dios, tur kos den su bida di abo. Ta bo forma tur kos i ta bo dun'é e dia di awe bida i salú den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná mi Relly de Caster ta, o Dios, ku a bini huntu ku nos. Ministerio mi ta bendishoná ku su rumannan tur den un akuerdo, pasobra mi realisá, o Dios, ta den un akuerdo un poder. Mi realisá, o Dios, e palabra ku ta ser ministrá di bèrdat den su bida. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, den mente ki, o Dios, mira el kas ta bira bo tur honor i gloria, i nos tur konhuntamente, mi rumannan, ministerio mi ta bendishoná. Laga nos gradisí Dios. Danki pa bini mira el de Caster. Danki pa bini mira el de Caster. Danki, o Dios di gloria, pa mira el su yunan, su nietunan, su kas kompleto, su trabou, o Dios, tur kos di abo den su bida awe. Bendishoná ta mira el de Castro, oh Dios, kaminda ta den kapèl, oh Dios, ta bo palabra, ta tur kos ta di abo den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná Mirelli de Castro, ta e palabra di bo kabira bibu den su bida, algu nobo ka sosodé, e ministerio di abo den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bendishoná Mirelli de Castro, ta den meinta ki e palabra di bo kabira bibu, algu nobo ka sosodé, Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, ta bo palabra, ta bo poder. Un ta nada di hende, anto mira el desastre a para p'e. Anto el a bini huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di grasia, bo trono di poder, bo trono di bo palabra, bo trono di bo ministerio, den nomber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Santu, bo ta, o Dios Tata, ta bo ministerio, ta bo palabra, ta kosnan di abo, nada, nada di hende, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, e palabra di bo ka bira bibu, algo nobo ka sosodé, e ministerio ku ta di abo, Den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, mira hende Castro, bo yunan ta bendiciona, bo cas completo ta bendiciona, pasobra bo ta para tur meinta, ta bo ta e porta, ta bo ta esun cu ta bin dilanti Dios, pasobra bo sa cu Dios ta haci tur cos, bo sa cu cambio ta Dios ta bin cune, bo sa cu pas ta Dios ta trece, bo sa cu prosperidad ta bin di Dios, bo sa cu misericordia di Dios. Bendiciona Mirelli na cas de sabiduria cu bo tin. E palabra di Dios ca bira pebo den bo bida. Algo nobo ca sosode den nomber di Cristo Jesus e meinta aki. Tata Mirelli bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona Mirelli. Aleluya. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Oh Tata Santo danki. Danki oh Dios Mirelli bo cas y bo yunan tur. Ta bendishoná. Risibí lokual ku Dios tin pa bo den mente aki. Mira, e trata, nos tur ta bini huntu, Señor, o Dios, den e mente aki. Den e mente aki, Señor, o Dios, nos ta bini huntu den un akuerdo, den un spiritu di bèrdat, huntu ku Yeshua Mashiach, dor di e poder di dje ku ta biba den nos, nos ta deklará ku e unshon di dje ku ta kibra tur yogo lo habri tur portanan ku ta asigná di su angelnan pa reforsá nos segun nos ta avansá den nivelnan nobo, segun nos ta avansá den dimenshonnan nobo, segun nos teritorionan ta wòrdu marká den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, nos ta bini den e mente ki den un akuerdo ku e Korte Supremo di Shelu deklará ku nos ta kuriendo un bon karera, sintá na lugánan selestial huntu ku Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Nos ta dekretá i deklará den e mente aki ku tur lokualnan ku ker bini nos dilanti òf ku ker stroba pa bira un pie di tropieso den nos kaminda, O Tata, den e dia djawe, den e nòmber di Kristu Hesus, nan ser kondená. Tata, nan ser yamá dor di bo nòmber, nan lo bai di kaminda nan bai. I Tata, nos ta sera tur porta i nos ta mara tur lokualnan ku ta desigual ku ta bini nos kaminda. Mara nan na tera aki i nan lo ser mará den shelu. Tata, Laga bo Spiritu Santu posishoná kompletu den nos direkshon, den direkshon di nos yunan, nos nietunan, nos ser kerínan. O Tata, nos ta ordená den mainta aki pa e poder di enemigu wòrdu kibrá for di nos bida, wòrdu for di nos bida, bida di nos yunan, bida di nos nietunan, bida di nos ser kerínan. O Dios, nos famia kompletu den nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! Bendiciona e mente aki ta Tata den e mente aki, oh Dios, den e mente aki e poder di enemigo wordo kibra. Aleluya. E poder di enemigo wordo kibra for di tur matrimonionan, for di tur relacionnan entre parehanan, for di tur relacion entre mama cu yunan, for di den tur cas, oh Dios. Tata, bo Spiritu, Jehovah Shalom di pas ministrá den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Hopi tempu, Dios, hopi tempu ta tin desunion den e yu ku e mama ku e tatanan. Hopi tempu e mama, e yunan papia ku e mama ku e tatanan, pero den e nòmber di Cristo Hesus nos ta dekratá i deklará den mainta ki, Tata, bo Jehovah Shalom, e Dios di pas lo posishoná den kada situashon, den kada un kaso, o Dios di gloria, Tata. Den un akuerdo, den e mainta aki, nos ta dekretá i deklará pas. E Yehova Shalom posishoná den kada un di nos su kas, trese unidat i prosperidat i éksito, harmonianan tremendo, kosnan divino, kasnan bira kas di alabansa di adorashon, dominionan propio. Oro i alaba Santo Tata laga nos yunan, nos nietunan i nos ser kerinan tur sinti un toke speshal awe den nan kaminda diariamente. Ku nan lo tin éksito i prosperidat. Tata e bon notisia ku tur e mama ke ta na ku nan yuna bai over, nan yuna slag. Bendishoná nan ta. Unda ku nan lo yega, nan lo tin un ta karga e unshon E bondat di Dios lo guia nan. O Dios di gloria, Tata pasobra ta Yeshua Mashiach a trese e disiplina, e obedensia. O Tata, ku nos mama, ku nos tatanan, tur nos rumannan tur meinta trempa huntu ku den un akuerdo dilanti di bo trono, Tata, ta pa nos yunan, nos ser kerinan tur tin éksito, Tata, pasobra Yeshua Mashiach trese e disiplina, e obedensia tur meinta den nos bida. Pa nos por bin duna bo tur honor i gloria, pa ta e porta pa e evangelio por ser ministrá na tur ku ta rònt di nos. E teritorio ta marká. O Dios di gloria, duna nos forsa i sabiduria pa nos por sigui tur mainta huntu den un akuerdo pa nos por bini duna bo tur honor i gloria, pasobra bo tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Taba kria shelu i tera. O Tata taba bisa ku bo forma nos segun segun bo imágen di semehansa. O Dios di gloria, Tata pasobra nos tin konfiansa den bo, Dios. Nos a sinti un toke kaba di bo, Dios. Tata pasobra ta abo, ta abo nos ta halsa nos alma kompletu. O Tata siña nos mas i mas kon tin ku kana den e kaminda perfekshoná nos bida pa nos por tin un relashon íntimo ku bo, Dios. O Dios den mainta ki, Tata, bo ta nos refugio, ta bo ta nos eskudo i nos fòrti. Tata, nos kier siña hasi bo boluntat tur dia mas i mas. Tata, laga bo spiritu ku ta abo mes guia nos na e tera di rektitut. Santu bo ta, Señor. O Dios, den mainta aki nos ta ekstendé nos mannan na bo, pasobra nos alma ta anhelá na bo manera e biná ku tin set di awa. Tata danki pa bo intervenshon divino tur mainta den nos bida. Ta danki ku abo a siña nos ku tur yugo desigual lo ser kibrá dor di un akuerdo di orashon ku nos ta den dje tur mainta. Ta bo poder, ta bo gloria. Nada ta di nos, Señor, o Dios. Tur lokual ku bo for a ser formá ta di abo, o Dios di gloria. Bo ta bisa den buki Isaia 54, versíkulo 17, ku den e dia djawe ningun arma ku ser formá kontra nos lo prevalesé i kada un lenga ku lanta kontra nos lo ser kondená. O Dios ta para skibí Isaíanan 54, versíkulo 14, ku nos lo wòrdu stablesí den hustisia, ku nos lo ta leu for di opreshon i tambe leu for di teror i leu for di tur kos ku no ta di bo Dios, pasobra nos lo tin nos lo no tin miedu. Spiritu di miedu bo tin ku bai den e nòmber di Cristo Hesus. Nos lo tin e spiritu di poder. Pasobra Hesus di, Mi ta bai, pero mi ta laga e Konsolador mi biba den bosan, pa bosan por hasi tur lokual nan komo e hasi. Manera bo ta bies den Salmo 91, versíkulo 6, ku ni pes di anochi di skuridat no por yega serka nos, i ni destrukshon di merdianan no por yega serka nos, pasobra nos ta protehá bou di e hala di e Todopoderoso. Nos ta kana den e sombra di e Todopoderoso. Nos ta purifiká. Ku e sanger ku a ser derramá vese di Kalvario. Manera ta pará skibí den buki Dos Korintionan kapítulo dies versíkulo kuater ku sinku, Pasobra e armanan di guera ku nos ta bringa kuné no ta no ta karnal, pero ta poderoso den Dios. Ta e armadura spiritual ku nos ta bisti tur mainta ku ta pará skibí den buki Efesonan seis di versíkulo dies te diesocho. Aleluya! Den nomber di Cristo Jesus, ricibi locual cu Dios tin pa bo awe. Oh Tata, danki, oh Dios. Danki pa nos ruman Ruth Miller Medani den mainta aki, oh Dios di gloria. Nos ta bin cu nos ruman Ruth Miller Medani, Tata, oh Dios, e 21 di juli 2025 ki e djaluna aki, oh Dios, Ruth Miller Medani, oh Dios, guia dor di bo Spiritu Santu, Yegando, oh Dios, Tata, un kaminda, oh Dios, kaminda bo ke petá. Di tur meinta, oh Dios, disipliná i den obedensia. Tata, oh Dios, pa bina bo tur honor i gloria, oh Dios, Tata, huntu ku su rumannan den un akuerdo, pasobra e sa ku den un akuerdo tin un poder. E sa ku den un akuerdo tin un palabra, un palabra bendishoná. E sa ku den un akuerdo tin un guia kompleto p'e. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, den meinta aki, Ruth Miller me dani un tuku nos Señor oh Dios pa engrandece bo nomber, pa na bo tur honor y gloria pa su cas, pa su bida matrimonial, su yunan, su nietonan y tur locualnan cu ta rond di dje. Den e nomber di Cristo Jesus, mi rumannan tur, laga nos grita den un acuerdo, Tata danki oh Dios pa bida Ruth Miller. Ruth Miller me dani la cruz. Danki Tata oh Dios pa Ruth Miller su oh su bida, bida di su casá, su pastor di casa Mustafa, danki pa su bida matrimonial, danki oh Dios pa su yunan, su nietonan, bo boluntad den su bida, tur cos diablo den su bida den nomber di Cristo Jesus oh Dios di gloria. Bendiciona Ruth Miller Medani ta oh Dios di gloria palabra di bo cabira bibo. Algu nobo ka sosode, e palabra di bo Dios Tata oh Dios palabra di bo cu ta nobo. Nada nada un por keda limitar tur kos ta di abo den e nomber di Yeshua Mashiach Dios di gloria bendiciona bo ta Señor oh Dios e beinta aki e palabra di bo ka bira bibu Señor algo nobo ka sosode bendiciona oh mira me dani ta oh Dios e beinta aki nada nada ta di hende pero tur kos ta di abo Dios di gloria ministra ministra oh Dios di gloria den bida di mira me dani ta hunto ku nos dilanti bo trono Tata oh Dios Ta sabiduria profundo, ministra, oh Dios, konosementu, misterio di bo evangelio, Tata, profundidat, oh Dios, pasobra, oh Dios, atmósfera den bo kas, e Spiritu Santu, oh Dios, awor aki, ministra den medio di Rutmila, Tata, laga Rutmila komprendé e tin ku keda perseverá, e tin ku keda den bo presensia, oh Dios, pa su kas por risibí, pa su kasá por risibí, oh Tata, e palabra, e palabranan ku bo ta papia tur dia, den direkshon di Rutmila, oh Dios, pa Rutmila ta un kanal, Un kanal, oh Dios, pa tosa bon notisia. E bon notisia e mei risibí kaba, pa e bira un bon notisia un otro. Tata lege komprondé ku tur lokual nan ka ta risibí konta pa e mes, pero pa e papi'é na un otro su bida. Den nòmber di Cristo Hesus, rot mi lame dani den mi ainta aki, bo ta un dia tremendo, un dia den presensia di Oh, un dia presensia. Oh, tata, oh, rumannan, laga nos tur yama. Ban yama Lut, grita na Lut, mira pabien, Rut, mira bo t'ei. Aleluya Rutmila si aña we rumannan. Laga nos tur yama Dios danki tata danki tata. Danki tata oh Dios pa Rutmila me dani awe. Oh Dios danki oh Dios tata pa su bida. Danki tata oh Dios pa awe la cumpli aña Señor oh Dios y hopi aña mas di bida. Danki oh Dios tata y bo den como sirbidor sirbidor di abo tata oh Dios le bira mas yong. Tata, oh Dios, pasobra, Tata, oh Dios, den Bo nos ta bira mas yòn. Danki, oh Dios, pa hopi aña mas di bida. Danki, oh Dios, pa tur su ser kerinan ku lo ta ku lo ta serka dje awe, Tata, oh Dios, pa engrandesé Bo nòmber na Bo tur honor i gloria, pasobra ta bendishoná Rutmilo hopi aña mas di bida. Pabien, pabien, ruman. Bo ta bendishoná. Bo t'ei? Aleluya! Bendiciona bo ta Ruthmil, aleluya, gloria na Dios. Hopi aña mas di bida ruman. Gloria na Dios, aleluya. Poder di Dios, Dios su poder ta tremendo, aleluya. Yes. Aleluya. Da danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, Ruthmila bendiciona bo ta. Bendiciona, oh Tata, rantoro bo sete. Ora ba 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 santo robo soto robo sete. Aleluya. Rutmila. Bendishoná bo ta. Aleluya. Bo kas ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo kasá ta bendishoná, bo bida matrimonial ta bendishoná. Tur ku ta rònt di bo ta bendishoná. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Laba Santo Robo, sete rebe siti, alaba Santo Robo. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Rutmila bendishoná bo ta. Aleluya. No lubidá, anto mañan, mañan ta profeta mes ta siñai. Mañan ta profeta Zoraida ta siñai, rumannan. Aleluya. Mi kasá ta siñai mañan. Gloria na Dios. Awe ta Rutmila, Mañan ta profeta. Gloria na Dios. Aleluya. Danki, aleluya. Danki. Danki, Señor. Bendiciona nan tur ta. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Asina ki ruman, asina ki ta sostené otro, asina ki ta biba komo ruman, asina ki nos ta kòrda bon ku Beibel ta bisa, orashon ku bo ta hasi pa bo próhimo, Bo ta bendishoná. Beibel ta bisa den buki di den buki di buki di Job, kapítulo 42, versíkulo 10, Job tabata ta hasi orashon pa su amigunan, anto Dios a bendishon'é ku dòbel porshon di tur lokual ku e ta tin. Haleluya! Rutmila, pabien! Unda bo ta ta? Gloria na Dios! Tur rumannan ta gradesí bo pabien. Mañana ta profeta, awe ta bo. Hopi aña mas di bida Rutmila. Haleluya! Gloria na Dios! Haleluya! Gloria na Dios! Rutmila, yamada ta grandi riba bo bida. Sigui bo perseverá, no ta por nada bo tei un aña. Ora bon, ministerio mi ta bendishoná di orashon tur mainta. Ta hasi un aña, orashon tur mainta, un aña sinku di augustus. Rutmila na ki ta e fe dia promé dia. Gloria na Dios! Promé ke promé dia mes e ta ta fòrs nos kaba tema di misa, pero e ta bendishoná. Un ruman ke ta e ruman ke tin dwars dor do storm tur e kosnan ka sosodé, el a keda pará. Tremendo, ya bo sa kaba, Dios tin algu tremendo pa bo. Ata nos ruman Iris. Haleluya! Gloria na Dios. Tata danki o Dios pa ruman Iris den mente aki. Bendishoná. Ora basa anto Enchi gaita hasi dia 25 di juli. Enchi, wak pa bo tei pa bo risibi bo bendishonnan. Aleluya! Gloria na Dios. Tata danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios pa Iris Orman den meinte aki. Iris den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishona Iris ta den meinte aki Tata, oh Dios. Tata ku Iris a bini. Iris a bini 21 di juli aki. 2025 Señor o Dios ira bini pa engrandece bo nomber na bo tur honor y gloria paso iri sa o Dios cu taba cu ta e dia ta di bo taba bisa laga ta luz den mente aki taba o Dios tata ta e salbacion di su bida taba duna e bida cu salud den mente aki ta tabo ta doño di tur cos paso iri sa iri santo e ta bin yama bo tanki den un acuerdo di hopi ruman hunto paso e sa den un acuerdo bo Spiritu Santo ta manda e candela aki den su cas Caminda ta beba, oh Dios di gloria. Bendiciona Iris Ormanta de mente ke palabra di bo cabira bebo, bo cosnan nobo di abo, e poder di abo, oh Dios di gloria. Bendiciona Iris ta de mente ke, oh Dios, e palabra di bo cu ta ministra, e palabra di bo cu ta curiendo un bon caminda, e palabra di bo, oh Dios, Tata, cu Iris a bin pa dabo tur honor y gloria, no pa su so, pero pa su yunan, su nietonan, Su bisanietonan anto el a ser consolá den momento di tristesa aki. Iris, Dios ta te angelnan di Dios ta nos oracion ta den bo cas pa sostené bo, Iris. Gloria na Dios, ruman, laga nos ta corda bon cu Iris ta den su momentonan di tristesa tambe, no? Cu su nieto cu a fayece na na ku auto dale na na Brasil. Kòrda bon, ta su momentonan, pero e ta duro. E e Dios a konsol'é. El a yega serka Dios. E angelnan di Dios. Nos orashonnan ta huntu kuné. Nos tur tabata huntu kuné. El a haña su pas. O Tata, danki, o Dios, pa kada lágrima di Iris. Tata, ku bo a tuma nan, tene nan einan, Tata, i bo a konsol'é, o Dios di gloria. Bendiciona Iris Orman ta den mente ki Tata ka bini hunto ku nos i nos tur ta grita na Dios, Tata, danki o Dios pa bida di Iris. Danki pa den momentonan dificil aki bo ta hunto kuné o Dios. Danki, o Dios, ku bo stimulá nos, motivá nos pa nos tambe ta huntu ku nos ruman Iris den e meinta aki. Bendishoná nos ruman Iris ta den meinta ki ta te poder di abo, e gloria di abo, e kosnan tur di abo den meinta ku Iris a bin huntu ku nos. Laga nos tur grita na Dios den un den un akuerdo. Tata, danki pa nos ruman Iris Orman, Rotterdam Noord. O Dios, danki pa bida su yunan, su nietunan, o Dios, su bisanietunan, o Dios, famia Orman na Aruba, famia Orman Hulanda, tur ku ta rònt di dje. O gloria na Dios Tata e poder di abo den su bida. Danki Tata, o Dios Tata, o Dios awe, o Dios Tata, ricibi locual cu Dios tin pa bo Iris, hunto cu nos dilanti e trono di Dios bo ta. E Spiritu di Dios ta mane e candela ki den bo cas Iris, pasobra den un acuerdo nos tur ta, anto den un acuerdo Bijbel me ta pipa y bisa e ora e Spiritu Santo a bin mane e candela den e cas ta riba cada un personal bin awe ta riba bo den bo cas Iris mane tur dia pero mas fuego pasobra tin un candela cende mas fuerte Iris Este bida cu Dios tin pa bo y papia na Dios awor aki. Tur bo lagrimanan Dios ta tene nan, anto Dios sa ta ki momento ta ministra, pero Dios ta esun cu ta consola bo. Den e nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, bendiciona Iris ta den mainta aki. E sabiduria y conocemento cu lo bo dunele, e sabiduria, oh Dios, cu lo bin conoce bo mas di acerca. Tata, tur tristesa, oh Dios, lo bira goso. Tur tristesa abo mes a bisa, Señor, bini ku bosan karganan, bini ku bosan kosnan seka mi, ami lo hasi bosan liber den nòmber di Cristo Jesus. Iris, oh Dios, Iris Orman, bo ta bendishoná. Tata, danki, oh Dios, ku ta bo palabra un ta palabra di ñuende. Danki, oh Dios, ku ta bo gloria un ta gloria di ñuende. Bendishoná Iris Orman ta den e integridat, oh Dios Tata, huntu ku nos, nos ta un sosten p'e kompleto. Nos ta motivá otro rumannan, motivá Iris pa mi pasobra e tin su tristesa, e tin su momen, e momento ku ta difísil p'e, ta p'esei nos ta huntu komo un kurpa. Ora e man tin doló, e kurpa kompleto ta sintié. Den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná Iris. Aleluya! Bo yunan ta bendishoná, bo, bo, bo nietonan ta bendishoná. Tata, danki, oh Dios, pa e sanger, e sanger di Cristo, e sanger, oh Dios. Oh Tata, e sanger kasero, oh Dios. E sanger, e sanger, oh Dios, ka yega na. E sanger ka ser derramá bisa di Calvario, ka yega te seka Iris. Purifiké kompleto i limpia su mente, o Dios, purifiké dun'é forsa. E sanger ku ta papia den bo pida, Iris. E sanger ka bin den bo direkshon pa purifiká bo. E sanger ka bin kambia tur plan den bo bida. E sanger ka limpia bo kurpa kompleto. E sanger, o Dios, ka ser deramá i tur lokualnan Kunta di Dios ta keda leu fei bo. E sanger ka ser derramá riba bo kosainan riba porta. E sanger ka ta ku ta kuri den bo hardunan sir den nomber di Cristo Jesus. Yama Dios danki pa su sanger. A Dios, e sanger ka ta na bo parti di bida eterna. Aleluya. E sanger ka si bo testimonio fuerte ka purifiká bo ku bo papia kon bon Dios ta. Aleluya! Bendishoná bo ta Iris den meinta aki. E palabra di Dios ta tremendo. E palabra di Dios ta grandi. Den e nomber di Cristo Jesus. Aleluya! Gloria na Dios. Danki Señor. Aleluya! Yes! Si Señor, aleluya. Ora ba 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 sete rebe sete ria laba santo robo soto. Aleluya. Ora ba santo robo. Oh, los tamaré. Aleluya. E poder, e poder di oscuridad no por prevalecé mas den nos bida. Tur meinta nos ta hunto den e presencia dje Yu dje Tata. Nos ta permanecé den simia di Abraham. Tur kos di nos ta den gloria, tur kos di nos ta divino. Dios no ta laga nada nada ku no ta di dje yega serka nos. Aleluya! Gloria na Dios! Ta bo poder, ta bo grasia. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Gloria na Dios! Bendishoná bo santu ta, rumannan. E palabra di Dios ta bibu. Algu nobo tin ku sosodé. Ora ba sete rebe Tata den mainta aki. Nos ta deklará, Nos tur, o Dios, tin e eskudo di fe bistí. E eskudo di fe anto e harnas bistí tambe ku ta wanta tur e flechanan sendé di e enemigu. Haleluya! Gloria na Dios! O Señor, bendishoná bo ta. Tata, awe nos ta lanta para kontra e serunan, e serunan ku ta bin den nos direkshon, e serunan ku ta pará nos dilanti, pasobra bisa dor di nos fe ku nos tin, e serunan tur tin ku kuri bai. Tin ku kita banda laman, Tata nos ta lanta awa bin kontra e sero, e sero, Dios, ku ta trese turbulensia, e sero ku ta trese opstákulo den nos bida, den e nòmber di Kristu Hesus. Bo ta ser destruí. Hasi nos kaminda liber. Tata nos ta bin kontra e seronan ku ta trese destrukshon. Den kaminda nos yunan ku nos nietunan, nos ta bin ku outoridat di Kristu i lanta kontra nan pasobra awe nan ser destruí i baha na laman. Tata, saka bo man, saka bo man santu, o Dios, saka bo man santu, o Dios, Tata. Pasobra nos sa ku bo man ta riba nos, pero Tata nos ta streef mas trando, o Dios, pa mira bo kara, pa ta mas serka di bo, pa konosé bo mas djaserka, o Dios. Sigui bo ministrá, o Dios, den nos bida. Sigui bo ministrá, o Dios, den bo bo palabra. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda manda no por yega yega einan, Señor, o Dios. Aleluya. Poder bo tin, Señor, o Dios. Danki, o Dios. Danki, o Dios, pa bendishonnan spiritual i natural den nos bida. Señor ta para skibí den e buki di Numbernan, kapítulo seis, bintikuater te bintiseis, ku bo ta kuida nos i warda nos i bendishoná nos, ku bo lo laga bo kara resplandesé tur dia di nobo riba nos. Tata ta p'esei nos ta invoká bo nòmber den e mainta akí pa nos ser i wòrdu bendishoná. O Dios, komendá bo bendishon riba nos bida Tata foral. Manera Hesus a kontestá Simon den buki Mateonan kapítulo dieseis versíkulo shete, ku e ta bendishoná nos pasobra no ta karni i ni sanger a revelá esaki na dje, sino ta e Tata den shelu. O Tata, nos ta anhelá, nos ta anhelá na bo presensia, nos ta anhelá na kosnan di abo so, Señor, o Dios. Tata, danki ku dor di Kristu Hesus ku nos ta tuma parti di e simia di Abraham, anto ku nos por risibí e bendishonnan di Abraham. O Dios, bendishoná nos ta. Bendishoná, o Dios, nos, bendishoná nos, multipliká nos manera streanan den shelu. Of manera e santunan kantu di laman. Trata ku bendishonnan spiritual, kosnan spiritual, kalidatnan di abo, Dios. Manera ta pará den Galatanan sinku bintidos, Tata, tur bo frutanan ta den nos kaba. Tata, pasobra Hesus ta biba den nos, tur e frutanan ta den nos, pero Tata siña nos kon tin ku laga nan desaroyá. O Tata, manera ta para skibí den, manera ta para skibí den buki Ezekiel 34 versíkulo 26, ku lo bo laga bo awa di bendishon basha riba nos, pero na e tempu apropiá. Tata, laga nos por komprendé i perseverá na e tempu apropiá, Señor, o Dios, pa nos por komprendé bo boluntat. Tata, laga nos ta kla Na e tempu ei, pa nos por risibí tur lokual ku bo tin pas pa nos. Aleluya! Danki, Tata. Danki ku bo permití nos biba den e bo Reino i kana pa ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Sí, Señor! Tremendo, Tata, danki ku bo bendishoná nos den e dia di awe ku sabiduria i konosementu, ku e enemigu no por triunfá riba nos i ku nos lo ta nos tin komunion, nos lo ta den komunion ku bo henter dia. Tur di bo Spiritu Santu ku ta guia nos, Señor, o Dios. Tata, danki ku bo bisa nos den buki di Lukas kapítulo un versíkulo 28 ku nos ta altamente faboresé. Ku bo ta ku nos, o Dios. Gloria na Señor. Ta sigui bo mustra nos. Sigui bo mustra nos kosnan di abo, oh Dios. Tata, danki, oh Dios. Pa bo fabor den nos bida, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios. Kada un kos ku nos a hasi ku no ta pertenesé na bo, Señor, oh Dios, pero danki ku bo a pordoná nos. Danki, oh Dios, ku bo a pordoná nos. Nos a grita na bo ku bo a pordoná nos, Señor, oh Dios, ku nos kaminda, nos kaminda ta perfekshoná. Nos kaminda di kana, oh Dios, ta tremendo. Danki, oh Dios, ku bo a mustra nos, oh Dios, pa laga nos konosé e potenshal di abo den nos, ku nos por kana yega na e propósito ku bo tin pa nos. Oh Dios, pa nos yunan, nos nietunan, nos kas kompletu. Danki, oh Dios, ku bo, oh Dios, bo a sera e portanan di hendenan ku ta bini nos kas, oh Dios, ku ta sirbi, ku ta bo sirbidor. Danki, oh Dios, ku bo a siña nos di purifiká nos kas, hasi nos kas limpi, Señor, oh Dios, pa bo palabra bo pertenesé den nos bida i pa semper. Oh Dios, ta bo gloria. Un ta gloria di niende, ta bo poder. Un ta poder di niende, pero ta nos ta grita na bo tur meinta, Señor, oh Dios. Ku outoridat ku bo duna nos, Tata, den un akuerdo, pa siña nos, oh Dios, esaki ta bo form'é. Pa siña nos di bini huntu, Señor, oh Dios, i pa siña nos di ta huntu, pasobra spiritual e ta. Nos ta den iglesia, nos tin mantené, pero spiritual nos tur ta huntu. Esei bo ke, e kurpa spiritual formá, e kurpa den un spiritu i den bèrdat, e kurpa ku pa manera ta para skibí den buki Efesonan sinku, O Dios, e kurpa ku ta e bruid, ku ta den ku ta sin mancha, sin ploi, Tata, siña nos pa nos kana yega na e kaminda, e kaminda, o Dios, kaminda bo ke pa nos ta. O gloria na Dios! O Tata, sí. O Tata, nos sigui perseverá den bo presensia. Nos a sigui perseverá den kosnan di abo, o Dios, pasobra e gloria ta di abo, un ta di ñuende, e poder tambe ta di abo, ta di ñuende. Taba forma nos. Taba forma nos di lokual ku bo kuminsá, o Dios, hende un por yega. Kaminda bo a buta nos, hende un por yega. Hende por papia, karni ku sanger no por yega. Tur karni ku sanger a ser klabá na krus. Promé ku nan bin den e presensia di bo huntu ku nos, pasobra karni ku sanger no por yega den ministerio. Mi ta bendishoná den nos orashonnan di mente, pasobra nos ta den un akuerdo i e kantera di Dios ta manera su mi traha esaki den bosan kas huntu ku bosan ta, rumannan. A Dios, aleluya. O Tata, na e mente ki nos ta bin ku nos ruman, o Dios, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Desiree, o Dios, Catalina, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, o Dios, pa Desiree y Catalina den mente ki, Señor, o Dios. Bo palabra y bo boluntat, o Dios, ku ta kontinuá den su bida. Algu nobo ka sosodé den su bida, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Desiree Catalina ta den mente ki Tata ku ta kostan di abo, ta bo Spiritu Santu gui'é, lo ta guia spiritual ta kompleto den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Danki Tata, danki o Dios ku ta bo palabra, danki o Dios ku ta bo boluntat, danki o Dios ku ta nada di ñuende den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta Desiree. Bendishoná bo ta Desiree den mente ku e palabra di Dios a bira bibu. Alga sosodé. Parsemi ku e Facebook a kai afó, rumannan. Akinan mi ta splika mi rumannan no. Ora e Facebook kai afó, no, rumannan bo bai riba YouTube. Bai riba YouTube. E Facebook a kai afó. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Bai riba YouTube, rumannan. E Facebook a kai afó den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Mi ta splika mi rumannan manera Facebook a kai afó asina. Asina mi ta pidi mi rumannan ku mi rumannan mes tin e YouTube pa bai riba YouTube direct pasobra e por stroba bo risibi lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya. Gloria na Dios. Danki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios. Desiree Koeiman, Desiree Catalina den mente aki. Desiree Catalina den mente junto ku nos, Tata, pa bo poder, pa bo gloria, pa tur kos di abo, Tata, ministra den su bida den mente aki. Laga bo poder, oh Dios, ministra. Laga algo nobo di bo sosode den su bida, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendiciona, oh Dios, Desiree Catalina ta den mente aki, Tata. Tata, oh Dios, ku bo Spiritu Santu guia den mente aki, ke el a bini huntu ku nos, Tata. Ke el a bini huntu ku nos, el a bini bek. Ke el a bini huntu ku nos, den mente aki, Tata, bo boluntat kontinuá. Algu nobo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Rumannan, e, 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 e Facebook ei, laga mi sa internet ei. Aleluya. Gloria na Dios, Desiree, Desiree Catalina, oh Dios, Tata, bo Spiritu Santu ka guia den mente aki. Guia den mente aki, oh Dios, Tata. Oh, bo poder, bo gloria, tur kos di abo. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Ay, no, yu. Den e nomber di Cristo Jesus, bo poder, e gloria, tur kos di abo. Den e nomber di Cristo, ta bo poder, ta bo palabra. Ministra, Señor, oh Dios. Ministra, oh Dios, den mente aki, den Desiree su bida. Ministra, oh Dios, bo palabra ku ser ministrá den su bida. Algu nobo ka sosodé den nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. Den mente aki, Tata, e palabra di bo ta tremendo. E palabra di bo ku ta ser ministrá den su bida, oh Dios, ta tremendo den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta, oh Dios. Desiree Catrina mente aki, Tata, e palabra di bo. E palabra di bo ka bira bibu. Algu nobo ka ka sosodé, rumannan. Nos ta riba YouTube. Bai riba YouTube, bo ta toba mi aleluya. Gloria na Dios. Oh, sí, Señor. Bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Tata. Den mente aki, nada un por stroba nos. Nos ta sigui den orashon. Nos ta sigui e boluntat di Dios. Nos ta sigui papia ku e presensia di Dios. Oh, bendishoná bo ta. Bendiciona bo ta, oh Dios, Desiree Catalina, nos ta nos tur grita na Dios, Tata, danki, danki pa bida Desiree Catalina, danki Tata e poder di abo den Desiree Catalina su bida mente aki, danki oh Dios pa bida su yu su ser kerido den su cas, e poder di abo, gloria na Dios, Tata, ministra, ministra den mente aki, ministra oh Dios, Tata e poder di abo glorioso, e poder di abo ka ministra den mente aki den bida Desiree Catalina, aleluya. Den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona. Bendiciona bo santa ruman. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, aleluya. Danki, Tata. Danki, Tata, ku ta bo poder, ku ta bo palabra, ta palabra di hende. Den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Ay na yo. Ki ta pasando ku e kèrs aki anto yu? Mi ta cansa asina aki. Ay, no, sabi cu.